Hello guys, good morning. Tini gahai nyohai taisa khetao phajak mosokhangnani tabo hingke mosokhangnani bari thangai tongo waisa mosokai mani tabo hingke mosok khaikya tini nona mosok khai phunongna Tahu mosok khaikya khaikya phunongna tini ang mosok butai khaikya tahu phanade bisek meto mosoro thai phatai yang khamja itu yang mosok khabai dong tabo hingke mosok butai oneng no khamja butai oneng no bangkha de bosok video bo snaktong mosoni bagai bosok snato umga mosok thai mosok mohai dunia asa kaham la mosok jam kena mosok bangkha tai batai pone no asa kena kaham ja bla ke kaham thai mosok batai tong kalamani iko moso mangka tabuk narok nade tabuk kai ang nogo tangi tongo kheta boto kinjak tong kalamani tong suka satung tong suka saisi mali yang besak joto pura waisi wetui tu pujak kai narokani channel na nai hoga tai ani video na nai je chada kai comment like share khalar de asung na tinin video next video malai narok bai kambai